Mole ate matutu hatta, boy hita ramar pungudison ima makalason acara pesta paringotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Suaksoni amanamay do inanami na pasubulong na mengikuti live streaming di Bagas Nasida, Manang Lydia P. Nasida, ramahita beribadah di Tikyon. Doho topik, makaporsiay Yesus na manaik tu surgo. Tapahohom marohata masuk mahita. Hamuna akadongan naung tinubus ni Kristus. Arion, ima ari nagok las ni roha, na binasa basahon ni Tuhata tuhita. Pesta paringotan ari hananaik ni Tuhata Jesus tuban wagijang. Ibana naung mate di hawinar silang, jalahehe muse di ari patuluhon, manaluhon hamateani, ima gabe parmula ni ngulu nai baru diganuk na tinopay. Jalahana naik ni Tuhata Jesus tuban wagijang, ima gabe papatarhot tu sadok na tinopay, naung hudu libana di habang sana na badiay. Di bagasan ibana do haluaon, dohot hamulyaon ni salut bangsona, jalahola di bagasan ibana do takas haluota, ro di saleleng nileleng na. Alani di bagasan las ni roha tapuji ma ibana, tapati bulmagwarna maredde mahita. Tuhan
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Sonodo di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot au hudul di habang saki, songot au namonangi. Jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Say pargogoy mahami makaporsyay anakmu nasa saday si Pangulo hami na manek tu surgo. Asa hupar roha kami roha banwa gijang. Say suru matod di perbadia tu roha nami be. Asa ibadah toktong mengajari hami. Jala patauhok kami gabe si tidangim di portibion. Say pamonang mahami manaluhod dosa dohot hamatean. Urupi mahami padauhon biar sian rohanami. Papos marohanami marhite-hite tod di perbadia. Pabuana na donganam mudohami sahat rodi ujung niha sianganon. Amin. Mared de mahita sian buku de nomor 10 ayat 3. Patik ni debata di pesta peringatan Ari Hananek ni Tuhan Yesus sadarion. Imantar surat di Hosea bidu onom ayat 3. Sonom matar surat disi, say manada mahita, say ringgas mahita mangyahi parbinotoan di Jehovah. Tudos son buhasiang ari do sitong ni habi bicarna. Jala say narodo ibana songon udat tuhita. Songon udah nene nama mernohi tanoi ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tabagi memarede punguan inahanna.
Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 122 ayat 3 dohot ayat 4. Sadarion di ari parningotan hananaek ni Tuhata Yesus Kristus tuban wagijang denggado ingotot tanah sa dosa na taula sa lelengon. Manaek Tuhata tuban wagijang lao mangodihok kita tu amay hudul ibana di siamun ni debata ama lao manguhumi na sa pardosa nasa na porsea na mangokuhod dosana dapotan hasisan ni dosa alay naso porsea hona uhum do alani dinajong-jong kita nuaeng diadupan ni debata taingot mana sa parulota naso hinalomohon ni debata tabuan matu debata na mangului ang giat di sesa sa luhut pangalisyot tay. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan si topa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhite siyan panglasyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubu-tubu ni rohan namin na roay. Nang siyang pagkateon namin na soture. Rodi pangulyon namin dihisap-hisap ni rohan namin.
Perdenggan basa jala para siroha doho. Allah ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sora sudah. Na pinar bagam dia kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabi kay mabaga-baga di debata taringot Tuhan sesani dosata. Adong do dihita si Tuan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatong amon di banwa gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na. Akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibada toktong. Asa ditangyakon na sida. Hasa ngapon mari debata na digijang. Amin. Mared de mahita, marhite bukede nomor 100 sada ayat 2 dohot opan. Tabigema kor sian lansia.
Namarlas ni roha dohita nuaeng, makalason perningotan di ari hananaek ni Tuhata Yesus Kristus tuban wagijang. Dung salpu haporsuhon nati naon nai, di patadaho do dirina mangulu tunasida marhite-hite lan tadda. Ima napina taridana dirina tunasida leleng ni 40 hari, dohot makatahot taringot tu harajaon ni debata. Alai jalo muna do hagogoon ni toddi porbadia na songgop Tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, saat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicat maibana di panot noti nasida. Dungi diholipi obbu nima ibana sian jolo ni mata nasida. Akan namadok, oh hamu halag Galilea. Masa jongjok kamu mamerengi do pagijang. Anggo Jesusi na tarhicat siad labung muna tuban wagijangi narodo ibana sogot. Songon nani idamuna ibana lao do pak ban wagijang. Akaido saluhutna madadati martangiang siansa dan roha nasida. Rab dohot akka parupuan dohot si Maria. Ina ni Jesus rodi akka angginai. Ay otik do gunanin na pabosihod daging. Alay tu saluhut na do hasea haudalaw to ni. Ahengong luan nuaeng nang sogot di bagabagahon. Hapo sa do hatay, jalataw si tutu jaloon. Ay alanido, ubay lo jahita jalamarukil. Alamakirip pita di debata na mangulu, si palua halak saluhut na. Alay sumurung akana porsea. Atong tadok mamoleate tu debata ama, siala asi dohot holong ni rohana tuhita. Mari demahita sian buku de nomor 57 ayat 3. Roham tutu di
Hatani debata turpuk epistel di pesta paringotan Ari Hananaek ni Tuhan Yesus sadarion imana nenet sian buku Heber biddu 12 ayat sada saharodi ayat onom. Dibaheni nakita pe ala nasai torop ni sitidangi humalia kita tapi aku manasa na pasoraton rodi dosa na girgir makaliangi jala marbengen iroha mahita marlojong tubagasan paraloan na sosod di julota. Paingot-ingot hamu maibana na patototon para loas si songoni dopa ibana sian akasi pardosa asa unang marnalo jahamu unang madate todimuna nung ngalupa hamu di pangapulon na hinahatahon na tuhamu ala anak hamu ainin na do ale anaha unang tois roham di pangajarion ni Tuhani jala unak komadele jupat di picak ko ido sahatna mertua mana tumangihon hatan di debata jala nau piopsa. Amin. Maret de mahita, marhite bukede nomor 100 ayat sada dohot ayat 2. Taha tidak ko mahaporsiaw tay, so na hina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sa tod di porbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaw na bernit,
di panghuman ni Silatus, namate tarpajan lo ibana di hau pinar silang, no atuat tuban no atorudung di tanom, na mula mangolo di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahunul tu siamon ni debata Jehovah, amanay pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot namate. Au porsia ditod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatop hanela Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangolo dosogok daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigay makursian ama Joshua. Bersorai, bersorai,
Sunggul-sunggul taringot tu peliat tu julu. Di ibadah ta arianon papungu peliat tu julu dohita haporluat tu pengadaan in fokus ni sikola mingguta. Tapatupa mai rabdohot peliat dua dung sidung jamita. Ima sunggul-sunggul sadarion sonari tapasahat ma peliat tu Tuhan hut mahita marede marhite bukede nomor 452 sia mulai ayat sada. Martangyang mahita. Dami ni debatan na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas marihita sa luhut na. Nang songoni nang namaddoho ti live streaming di Jabu hupas hatami manang tuhamu. Salamat
merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus matu hita saluhna. Jamita dihita di paringotan ari hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus imana tarsura di Yohanes bidu onom ayat 60 sahatu 60 tolu. Marsika soreng mahita majahasa asa torok ma sian aka sisiana nau begesa mandok hatanaka sardui ise pabege-begei behanama anggo ideon muna anak ni jolmai manaik tu inganan na hian aku coba baca bahasa Indonesianya pada saat ini. Sesudah mendengar semuanya itu, banyak dari murid-murid Yesus yang berkata, "Perkataan ini keras. Siapakah yang sanggup mendengarkannya?" Yesus yang di dalam hatinya tahu bahwa murid-muridnya bersungut-sungut tentang hal itu, berkata kepada mereka, "Adakah perkataan itu menggoncangkan imanmu? Dan bagaimanakah jikalau kamu melihat anak manusia naik ke tempat di mana ia sebelumnya berada? Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup." Hamuna akadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Tiap tahun do tapes tahun ari paringotan ni hananak ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala 10 hari nai masuk mahita tu minggu hasasari todi porbadia. Alai perlu dora bota ota di bagasa tikyon ay ahado horwa ari hananaik ni Tuhan Yesus. Apa sih sebenarnya makna kenaikan Tuhan Yesus Kristus bagi kehidupan orang yang percaya? Nah parjolo makna ni ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang ima asa mangarade ingana do dihita saluhuna. Bahasa lau imana mangarade inganan dihita saluhutna ala memang di Yohanes 14 ayat 3 didokon jalalau peau mangarade ingana di hamu sai mula doau mangalap hamu asarap hamu dohot au. Jadi makna kenaikan daripada Tuhan Yesus Kristus adalah Yesus lakok tuban wagicang mangarade inganan ni naporsehan. Jala tarsura doi di Yohanes 14 ayat 3. Puasa pulai ko paradion ni Tuhani horwa inganan dihita ala taboto do memang amang inang ia inganan nata tempati. Kemah yang kita tempati pada saat ini adalah kemah yang bersifat sementara. Dan nama noktong jabuta di bagasan tikion. Jala molotung marmengo-mengo pe jabuta di bagasan tikion. Taingot ma bahwa itu adalah sementara saja. Tetapi Tuhan melalui kenaikan Yesus Kristus ini sudah mempersiapkan kemah keabadian kita. Ima songona tarsura di Yohanes 14 ayat 2.
Napaduahon musing ayah hadohoroa maknani ari hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus. Maknani ari hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tuban wagijang ima bahwa Allah mau mendeklarasikan ke tengah-tengah dunia ini bahwa Yesus itu adalah anak Allah yang sudah menggenapi pekerjaannya di bumi. Naing memproklamasikan, naing pabotohon tutonga-tonga ni portibiodo. Ia Jesusi tohodo ibana anak ni debata. Jala molo tohodo ibana anak di debata. Hidup benagabe di siamun ni debata ma ibana memerintah. Jadi harajaon di debata, daksongon harajaon di portibion, na adong misalnya jabu, na adong misalnya unsur-unsur menteri dot akka lana asing alai harajaon di debata memang tung marasing do tu harajaon di portibi. Jadi dia mau mendeklarasikan itu ke tengah-tengah dunia ini bahwa Yesus itu benar-benar dia anak Allah. Jala hidup bandagabe terhicat ibana tu banua gicang. Makna na patuluhon ahado sasitong na makna ni ari hananaik di Tuhatta Yesus Kristus. Sesudah Yesus naik ke surga, dia mau mendelegasikan pekerjaannya itu ke tengah-tengah dunia. Ahama pekerjaan di Yesusi tutonga-tonga ni portibion lumobi may ito akasisean lumobi may tuhita ng akaparhalado nang tu akaruas di baga sa tikyon ima ulaon parbarita naulioni. Jadi molo marede nak kiningan akka inahanna. Marede hamu ina gracia, marede ng ama Joshua, marede nakiningan seksi lansia. Na marbarita na uli do hamu di bagasa tikyon. Nakiningan huwan sada tema ni akay demunai wah di bagasan ari hananaikon. Mari kita memuji Tuhan. Ajakan asa naopat na kori nakringan ajakan laho mamuji debata. Ajakan laho marbarita nauli penakringan arong do muatan ni edemunai. Jadi namar kori PHP ulaon marbarita nauli dui. Dang asal tampil hita namar kori betul-betul dipersiapkan ala dia ala ulaon namar kori dada holan tampil sabingi alai ulaon namar barita naulidui. Jadi secara khusus tu ama Joshua mau lihat tema di ari hananaikon nunga mantap hamuna tampil di ari kenaikan Isa Almasih menang kenaikan Tuhan Yesus. Tanggal opa atong persiapo kamu mamusing kormuna itu Depok, ya harus lebih mantap, amin. Iya, koboy dapot na sinitani rohata molo berangkat tanggal opa Juni 2020 tu HKBP Depok harus lebih mantap lagi kor ama Joshua ala di minggu nasalpu nunga borhat kor ama ek Saudi tu reformanda. Sekarang giliran ni ama Joshua. Jadi di namar barita nauli hamu di bagasa tikyon ikon lebih mantul lagi mantap betul mahamu tu HKBP Depok tu hari Minggu 4 Juni 2020 hamuna akadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus
nian di akamakna ni ari hananay ni Tuhan Yesus Kristus si nakiningan dinatapa jojor ayah hadhoro alapatan ni ari hananay ni Tuhan ta Yesus Kristuson gurang do di bagasan tikyon na so porseado pe na manaik Tuhan ta Yesus Kristus tu badua gitjang nung nga sa di patorang nung nga say diajari alay sa itong karasdo jiwani akajolma na so makaporsyay Jesus na tarsilang Jesus na hehe jala Jesus na naeng manaik tuba dua gijang jala Jesus na naeng turun marhite todi perbadian kurang do di baga sa tikyon naman dokon itu kan mitos itu kan cerita itu kan hanya turi-turian saja manalah mungkin Yesus mati dan bangkit manalah mungkin Yesus naik ke sorga manalah mungkin Yesus apalagi turun melalui rupa Roh Kudus mitos dui nina akka na persiai molarong akka parbarita pargagap songoni nang pola talayani habis energi ta melayani lo jahamu marpikir alani parbarita ni nasidai alani aha bamoro umur ibana masurpunga bamolo soporsi ibana tu Jesus na mate hehe na manaik jala di bagasan 50 hari turun marhite todi porbadia bamolo soporsia ibana urusan ni ibana main dang pola urusan tai si urusot ta ima haporsiaut taro di bagasa tikyon sejauh mana kita memaknai hari kenaikan daripada Tuhan Yesus Kristus nyan sasitong nanung tabaritaon alay amolo merbatu do rohani jolma karas rohani jolma dang majakon barita haheheon ni Tuhan ta Yesus Kristusi dak pola hitabe na sala disi urusan pribadi na may dohot debata alay na nang berengot ta siat turpukon amang dota munakainang hiratar songunima situasi na tarsura di Yohanes 6 ayat 61 63 molo tajaha turpuk Yohanes 6 secara keseluruhan di gobardo disi marhite Jesus na mangalehon na manamui 5 roti doho 2 deke ya sadia tayo inagrasia tamu ini Yesusi melalui 5 roti dan 2 ikan inagrasia ya 5.000 orang dang doho do piaka dana kidah dang doho do piaka paropuan baima horoa di Yahudi ala sarupa do horoa patrilineal ni Yahudi do hot halak Batak bakama aka bawa do dietong 5.000 halak ninna jadi lobi do memang dohot aka paropuan dohot aka dana nah hinorhon nina boy Jesus mangalean 5 roti doho 2 deke piga apak tayo nahan na nasisa marhite 5 roti doho 2 deke inahana 12 apang malu-malu rapi inahan naw natin idolas roha mamereng akay inahan naw natin nah 12 apang jadi dina borhat Jesus sian tao Galilea do tao Tiberiasi lemgurang manasida mangihuton Jesus Kristus inarohani nasida inarohani akajolmai taburo hape na mangihutot Tuhanon taburo hape na mangihutot Jesuson ay di pabusur si ubeon niba dipuaskan rohani ba nah
Itulah salah satu motivasi khalayak ramai pada saat itu. Mereka mengikut Yesus ternyata bukan karena iman mereka. Alai marhite ahado, marhite motivasi rasa bosurdo nasida marhite si panganon doho sinumoni. Marhite 5 roti doho 2 deke dan 12 keranjang lah sisanya. Nah, diuton nasida Yesus, saya diuton nasida hera mananga kasisiana. Bala martabata bahalakon ni narwana. Tetapi Tuhan tahu, Yesus tahu apa sih sebenarnya motivasi mereka mengikut Kristus pada saat itu. Ternyata mereka mengikut Kristus bukan dari imannya, tetapi mereka mengikut Kristus dikarenakan boinina di Papua Yesus nasida marhite si panganon doho sinumon. Wah, ini sudah salah ini. Aku harus meluruskan, aku harus mengatakan yang sebenarnya. Tujuan mereka mengikut aku, apa sih sebenarnya motivasi orang ini? Hidup bana tabereng nakningan di bagasan Turpuki, secara khusus Yohanes Onomon, bahwa Yesuslah roti dan kehidupan, roti kehidupan. Nah, kamu nak kadongan molo tataringoti nakningan marhite akasi panganon, bahwa sesungguhnya kebutuhan manusia ini ada beberapa bagian. Ada kebutuhan pokok ni jol matahe ama Joshua. Tabona kikormuna ikut lebih mantul hamujo. Apa kebutuhan manusia pada saat ini? Primer, sekunder, tertier. Arong ko pisada na itaheng? Manang tolu lah dulu ya, tolu majo. Primer, sekunder, tertier. Pangan, sandang, papan. Nah, sebetulnya kebutuhan ni jolma di bagasan partikianon memang ya kebutuhan itu harus dicukupi. Alai nakiningan di bagasan Turpukon ala merasa donasida bahwa kebutuhan mereka ini ya belumlah terpenuhi, makanya mereka mengikut Kristus ala boy Yesus nakiningan mangalean nasida mangan marhite 5 roti doho 2 deke. Alait dang boy tapung kiri amang inang molo male hita batot tu ikon mangalului mangad dohita molo male hita songoni do nasida akara mangihutto Jesus male nasida alai borhat manasida mangihutton Jesus. Nah, di bagasan kebutuhan ni jolmai molo so terpenuhi si ubeo nasa jokalon ado diula jolma lansia molo so terpenuhi kebutuhan ni jolma Imam marhite si ubeo nasa jokalon ama diula jolma di bagasa tikyon mangarapok mabunuh. Kan itu terjadi di bagasa tikyon, bahkan menggandakan uang, mencuci uang di bagasa tikyon, masa dui alaniaha ya memang kebutuhan mereka kali belum terpenuhi. Alai hamuna kadongan unang masongoni hita di bagasa tikyon. Amin. Kita memang tidak memungkiri amang inang bahwa memang kalau memang kebutuhan kita itu terpenuhi. Arong dope persoalan na tadopi. Boy doi persoalan na mardongat tubuh. Boy di persoalan keluarga. Boy di persoalan ni ama ina. Boy di persoalan punguan. Boy di persoalan ni akan namar sosial manang na bodo persoalan ni aka sosial media di bagasa tikyon. Tetapi kepada siapa kita
meminta pertolongan. Tu dia do hita mangalu-alu. Di bagasan turpukon diajari do hita. Molo maleho, molo mawas ho, Roma ho tu roti hangoluan. Isedo roti hangoluan. Yesus Kristus do nagabe roti hangoluan. Bahkan tadi dikatakan ketika Yesus mengatakan dia adalah roti kehidupan, jala ala diajari Yesus do nasida au do roti hangoluan marhite dagingna marhite mudarna bapitor saya busi saon halaki dang porsea bapitor manadikon Yesus nasida dang dihutobe Yesus jalan akiningan tabering doi. Perkataan ini sangat keras. Marhite Yohanes 6 ayat 60. Siapakah yang sanggup mendengarkannya? Haruhami na jolo bosur rohami marhite manna marhite opunami si Abraham si Ishak doho si Jakub babasa gabe dohonon mo asa bosur hami kon mangaton daging dot mudarmo ninna nasida ima akan yuton Yesusi ujungna gabe adong ma namundur gabe adong ma nasoolo be manghuto Jesus gabe adong ma na manibil dang dihuton be Jesus ala ni dokon nasida. Perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya? Tapi kalau kita telusuri amang inang, kata keras ini sebenarnya bukanlah seperti kata yang ditujukan atau kata yang tersirat di dalam ayat 60 itu. Akka panurat manang akka penafsir mendokon kata keras ini sesungguhnya adalah rohanaido nakaras. Dang pitor olo majakon hatani debata. Dang pitor olo mangauhon hatani debata. Lumobi madi ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus di bagasa tikion. Di naeng dohonon na tuhita asa unang tergoncang hapor siauta molo memang agodang naso porsea taringot tu hamamate haheheon dot hananaik ni Yesus Kristus. Alani hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan tuhata Yesus Kristus nakiningan tadokon bahwa persoalan sejengkal perut ini adalah persoalan yang sangat krusial pada masa kini. Boydoi gabe ala so terpenuhi persoalan di si ubeonon. Boydo nakingan tadokon gabe masih bunuhan, ya. Boydoi gabe mangarampok. Boydoi gabe masih matean. Alai nakingan tadokon molo memang terpenuhi do kebutuhan tak adong museng hal na asing nagabe persoalata di bagasa tikyon auhon ma roti hangoluani auhon ma mudarni Kristus auhon ma daging ni Kristusi ay marhite daging dot mudarni Kristusido terselesaikan, terjawab sudah setiap setiap akan masa di bagasan nguluta apala di tikyun. Alani hamuna akadongan sa porsiaon taauhon ma ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus. Unang pola ganggu rohatta molotung songon na keras hatani debata molo songon na tulom hatani debata unang pola pitor madau hita unang pola pitor songon na bingung hita unang pola pitor so gabe siuton Kristus hita ay kan didokod do di buku ede 127
Sipata kadak tatusi atane de baton saya tajai aledak tatusi, tapi sebetulnya banyak kata-kata yang mendalam yang terselip di situ. Kadidok kodo di buku ede nomor 127 Jojo Suhardo pambahenan mi di rohani naso tumadahung. Banyak sebetulnya kata-kata firman Tuhan ini yang tidak kita mengerti dan mengandung makna-makna yang keras. Jala sipata suhar pangatusyota. Tetapi pada saat ini jangan keraskan hatimu untuk pendengaranmu akan firman Tuhan. Ala bahasa tadoko songoni ai didoko do hamuna akamang do tamuna akka inang di Ibrani ya, kita Ibrani 12 ayat 6 ai diajar Tuhanido nahina holongan ni rohana jala dilicingi do ganuk anak na jinakonna. Lapatannya kata-kata firman Tuhan ini kadang-kadang keras terhadap kita. Hatani debata sipata tulum do tu bagasa rohata. Asa molo tulumpe manang molo karaspe hatani debata marhite ari hananaek ni Tuhan ta Yesus Kristus. Lamar situ tu mahita mangihutton Jesus mangihutton Jesus naung manaik tu banua gicang jala tahapursyai ma ibana di bagasan hapursyao napolin. Selamat marningot ari kenaikan Tuhan Yesus. Amin. Moliate madi pasa rohanami tuho ali Tuhan di bagasa tikyon dong ngahubege hami hatam nabadiai ali Tuhan na mangajarhon tu hami sipata suhardo pangatusyon nami taringot tu hatam na badiay jala sipata gabi hutinggal ho kami ho sipata gabi manipil hami hinorhon ni maul watu si hami karas hatam tutonga-tonga na ningolu nami alay-alay Tuhan di bagasa tikyon molo hurajume rohanami do marhite ajakan toddi porbadia asalam watu si hami hatam nabadiai di ari hananaik ni Kristus tu baru agijang mangajarhon tu hami asaunang ganggu rohanami mangihutton ho alay asa sa ilang porsea hami tu adopanmu nabadiai jala asalam ajarajari hami di bagasan parngulon nami on. Ale Tuhan, apala di bagasa tikyon, guadong domungkir ruas ni huriam, nama dohoti minggu live streaming, hinorron ni parsahiton na, gabe marminggu no, madohoti ulaon paringotan ari hanana ni Jesus Kristus di bagasa tikyon. Jama mapamatang ni ruasmi mamestaon ari parningotan ni ananay mu di bagasa tikyon pamaluma nasida ali Tuhan asa boy museng aro nasida rap dohot tami marminggu secara onsite di ari-ari naneng roon suaksongoni tutu ali Tuhan di bagasan partikyanon pasu-pasu manang ruas di huriam pasu-pasu akamanami nanamion ali Tuhan asalam margogo nasida asalam tuhipas na akamanami nanami lehonomu akagajang umur lehonomu ali Tuhan nang akalas ni roha tu nasida pinuji jala pinasangap moho di bagasa Jesus Kristus martanya kami tuho amin. Taparadema edeta las Roma hita tujolo anon ima
marpele tujolo dohita pengadaan infokus sekolah minggu marhite na maredde hita onom ratus tulplonom romaita. Yesus Raja Molodi si gonggong nasa nado odo arah jana nape maru juntano tangi anak pujiani mana Tuhan sadai masai khusus goarnai bina hendi saluhut manis ai miadoni halong nai soarani dadanahi maka tidak kon sangapi gogdosi niromai biarajana nahoti maluana tarurungi maluasian ratei. Ayat 5 sudah itama jongjong. Tadeo saya naik. Oh nabi noban pasang apa raja tai suruh ape marende
Hamuna akadongan nung atahalason ananaek ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Haporsyaon ima mula ni sadatiki na baru dui. Ay nunga di parade Tuhan Yesus inganad dihita di banua gijang. Atong unang magopo hita na tading dope di portibion. Dileo Tuhan Yesus do na tau si ulahonota. Borhat mamaritahon barita nauli tu saluhut na tinopa. Ulahon may dibagasa las ni roha. Huria. Posma rohamuna. Donganan ni Tuhan Yesus dohamu. Mangulahon lomo ni rohani debata. Marhite-hite todi porbadia. Atok tatangakon ma peleat tatu adupan ni debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Horo haroran ni saluhu siloleo na ringgan dot na solibasa. Na maliutus. Hupasa tami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gebewap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaon mo dito nga tunga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhitete todim, asalam tadahami gorang ni silelon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ale Tuhan Yesus Kristus naong manaik tu banua gijang nahudul di siamun ni debata. Hasanga pondot hamuliaon madiho rodi saleleng ni leleng na. Namarlas ni roha do hami nuaing ala naong monako jala di pabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halonga do sude dalanmu ay di patutoru ho di rim tutoru ni saluhut. Alay gabe tumibbo ho siyan sa sude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot laho marsobbatu ho. Jala ganup pamangan marhatopotton hodo Tuhan. Moliate marohanami tuho ala naong diukap ho dalan tubanwa gijang gabe situan ni malipo na mangodihon hami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasyanganon paima marpungu hami tu labungmu. Say pasaut mabagabagam tu akasuruanmu. Lehot tu nasida sahala dot hagogoon siyan banua gijang asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari maakapartohonan di huriam. Asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamicangon dohot panugunugun nani aturhon ni nasida di huriam. Say gonggomi jala paretay mahuriam di bangso batak asalam rarat jala monang huriami. Leon hapistaran siyan banua gijang tu akay duknami tu akapadita guru do tu akasitua. Asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajanmu di bagasa rohanami. Asa marhiras ni rohami mangoloy dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho
asa huati dako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai payan mahatam doho dame di huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alay di Banua Gijang di Labung Mido sai ramoti manamang gonggomi hami dohot raja dot suruan na pinabakit na lehot tuna sida pistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot na sida manguloy paretam pasupasum saluhut parpunguan ni hala Kristen sai homa dongan na sida juppa marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabe sailam lokangi siak kami dosa do sudena pasorato kami di asyanganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amaing amin ali amanamin di Banua Gijang sai penorbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomene roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang leon matu hami sadarun hanguluan siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardosa tu hami una kami tu gitu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar madamena tu todimunabe amin.